iha liña zebra cross iha estrada públiku Dili laran, kuaze mohu hotu ona, maibé Ministériu Transporte no Komunikasaun la iha planu di'ak oinsá mak bele pinta fali foun hodi fasilita ema la'o ain sira bele ultrapasa. Diretór Ezekutivu AJAR, José Luís de Oliveira, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira, tersa-feira ne'e iha nia knaar fatin Farol, Dili. Tuir observasaun, pinta iha liña zebra cross iha estrada públiku Dili laran, barak mak mohu tiha ona, no situasaun ida-ne'e perigu ba ema la'o ain sira bainhira ultrapasa. Nune'e ativista direitu umanu ne'e konsidera Ministériu Transporte no Komunikasaun la iha planu ne'ebé di'ak hodi kontrola sasán hirak ne'e. Aleinde ne'e, nia parte mós sujere ba Ministériu Transporte no Komunikasaun tenke halo edukasaun sívika ba públiku oinsá mak bele utiliza liña zebra cross hodi ultrapasa. Ida husi Ministériu Transporte ne'e rasik maka ninia planu ne'e mak la di'ak. Ita kuandu halo planu ne'e, ita tenke hatene, ita konstrui, no tenke halo manutensaun. Para depois ne'e eziste nafatin. Agora buat ne'e kuandu aat mak depois tenke planu. Buat sasán hotu ne'e, ne'e iha durasaun tempu ne'e iha. Ó sosa mobile ida, paling tidak mobile ne'e tinan rua tenke troka ona. Ne'e planu, ne'e idade husi sasán sira-ne'e, sasán sira-ne'e iha nia durasaun. Iha, ne'e iha. Ita pinta zebra cross ne'e, ne'e iha durasaun. Tinan-tinan ita tenke halo manutensaun, tinan-tinan ita tenke halo. Sira. Ida-ne'e problema iha ministériu ne'e mak la hatene halo jestaun. Jestaun di'ak. Segundu, tenke mós iha edukasaun. Problema boot ba ita ne'e, edukasaun ne'e mak falta. Eduka públiku kona-ba oinsá utiliza zebra cross. Ida-ne'e mós falta. Ita la buat hotu-hotu projetu, depois dala ida mós iha, ita la halo buat ne'e programa ida ke ne'ebé ke tenke rutin. Ita ema ne'e kan mosu jerasaun foun mosu be. Edukasaun tenke la'o be, labele hanoin edukasaun tinan 10 halo dala ida, ema sira uluk ó hanorin katuas tiha ona. Jerasaun foun mai, jerasaun foun mai nia la hetan oportunidade atu aprende oinsá uza zebra cross, oinsá respeita sinais tránzitu, nia la hetan, depois nia la'o arbiru, xoke oinsá. Tanba agora ne'e barak ke sira viola be sinais tránzitu sira ne'e barak ke jerasaun foun sira ne'ebé foin sai mai, depois la hetan edukasaun di'ak kona-ba sira. Jadi buat rua, jadi ida planu husi ministériu ne'e rasik mak ladún di'ak. Tanba sira la halo planu, mas depois manutensaun ne'e tinan-tinan la iha. Buat ne'e kan tinta ne'e ó pinta, tinan ida ne'e fraku ona. Ó tenke pinta fali. Tanba buat sira tenke iha. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.